Oghian ọba ghi ẹvbo ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, Ugo Ẹli ne ọ ye Iyore ọmọ zẹ ya rrie ovan. Ne Ẹdo ya kpe ma khu, ne iran vbe ovbi Igbo, iran gba gbe, iran na gba gbe ebo owa. Iran gbe ebo owa, iran na mu a rrie cemetery, iran na ya kiss cemetery, ọ wẹ wẹ, uwu tore. Wẹ ne ọ fi ẹre ye ke imẹ, wa saga vbe agbọn, wa sunu wu, iran zẹ gbuẹ, 121 days iran ya gbuẹ. But emata ne ọ i ka rre otọ na, ọ gha vbe gbe iragia na nọ wẹ, Ẹdo artist ọvbẹmwẹ na nọ wẹ iran tọ efimi, ne ọ ma sẹtin do ma ma emwi agbọn ne ọ viẹ ba vbe kia, ne ọ viẹ ba vbe old boyfriend. Avbe dede ne ọ rre Facebook ne ọ gbọgbua. Avbe ashawo ne ọ si lele okpia sinmwi ọmọ ne egbe ma ọkhọ. Avbe ikpia ya ghe ẹre iran do lele uwa rri, ọ vẹ la iran egbe nẹ nian. Ẹre iran ka do lele uwa. Iran ku uwa fua owa, iran tie police ne uwa, iran miẹn uwa mọ. Ọvbokhan ọmọ ne ọ wu nian. Ọvbokhan ẹre ghe wu, ọ ma bẹghe ovbi ọvbokhan aro. Ne ọ vbe do tu ivbi ẹre, avbe ashawo lele ẹre sinmwi ọmọ, iran ma kue ne ọ tu ọmọ. Ẹ i tọ khian fi ọmọ kpa, iran ma kue ne ọ tu ọmọ. Wa kpe obọ ye iran re. Wa ni ikpia gha kpe obọ ye iran re, wa ma wa vbe ashawo na, iran ready iran ya condemn life wa ni ikpia. Wa kpe obọ ye iran re, a gha gba wa ya wa ọsẹghẹ. A gha gba wa ya wa ọsẹghẹ, avbe akunakuna na vuọn ẹvbo ebo na. Ke dede ne ọ rrọọ, ke ọvbokhan ne ọ rrọọ. Okhuo ọkpa kpe record gu mwẹ na sọn, ọ na gha rre ovbi egbe ẹre, ẹbọ ne u tie ne I na dẹgbe send ẹre guẹ. I na dẹgbe send ẹre guẹ. Iran wẹ iran ne ọ bun, ọ gie gba khe. Uwẹ wẹ igu ye cha rọn guan, vbe a tama rẹn. De okhuo ne ọ rẹn ne egbe nọ, vbene I ka tae, de ọ rrie avbo. De ọ rrie avbo. Ọmọ ne ọ ma sẹ 1 year ne ovbi ẹre biẹ. Ọmọ ne ọ ma sẹ 1 year ne ovbi ẹre biẹ. Ọ na valọ esọ ne ọ na khian, ne ọ na gbe igbiagia. Ọ na valọ esọ ọre, ọmọ ne ọ ma sẹ 1 year ne ovbi ẹre wu si a re. Ọ ghi fi ọmọ nẹ rrọọ vbe. Avbe ashawo ma bẹghe ẹmwata ne iran tama rẹn, a gha ta ẹmwata ma avbe ashawo gha viẹ wẹ, ọmọ ne ovbi ẹre wu. Ọmọ ne ọvbokhan ẹre wu vbo? Ọmọ ne ọtiọnrẹn wu vbo? Iran ma bẹghe ẹre. Okhuo ne ọ rẹn egbe ni khin, wa kpe obọ lele avbe arua o. Okhuo ne ovbi ẹre biẹ, after 7 days ovbi ẹre na wu. Ọ ma sẹ 1 year, ọ ghi sẹ ọmọ nẹ rrọọ vbe. Ọ ya khian suya, ne ọ miẹn eke na miẹn eke a ru, ne ọ miẹn eke na miẹn eke a ru ye Sharon Ejoe, ẹ khan na. Wa wẹ te ovbi ẹre wu. Ovbi ẹre wu, ẹ tota ye owa. Ẹgba ọghe ọmọ ne ọ na miẹn wẹ rrọọ vbe, ne ọ ma biẹ ọdayọn diku olevi no. Ọ ghi gba ọghe ovbi ẹre, iran wẹ te ọ ghi la biye ibiẹka nian o. Iran wu bi, ọ ghi gbe ibiẹka ni re. Ọ ghi van ọmọ ibiẹka ni. Ọmwa ne uwa wa bẹghe wa ta lakpa ne vbe udunmwu, ọ gbinna vbe udunmwu. Ọmwa ne uwa bẹghe wa gbinna vbe udunmwu. Wa na viọ ọmọ nẹ. Erha ọmọ rre nian, erha ọmọ wa rre ẹdẹ ne ọ rre. Ọvbokhan na, egọrọti na gha lele erha ọmọ gbinna, a wẹ zẹ rre court vbene a guan na nian. A wẹ zẹ rre court, ọmọ ne ọ ma biẹ. Uwẹ wu a, vbene uwu Iyore wu. Uwẹ ne ọ wu ya vẹ, ẹbọ ni uwẹ ne ọ wu mwẹ. Esẹ, wa vbe tie ẹre, Ifuẹko, uwẹ ne ọ wu mwẹ. Wa vbe tie nọkpa, Uguẹli, uwẹ ne ọ wu, uwu iran wu. Ẹ sẹtin rhie ọka rre, a ma wẹ ọ rrie ogire. Uwẹ ne ọ wu, ẹ wẹ ya mu ọmọ ne ọ da yi. Ẹ wẹ ya mu ọmọ ne ọ da yi, iye Sharon, wa wẹ ne irẹn guan. Wa wẹ ne I ghẹ guan, wẹ ọmwa dan khin, ọmwa dan na miẹn avbe akhian ọnrẹn. Okhuo ne ọ kpe record gu mwẹ vbe nọ, na sọn, all due respect, I kpe record wẹ, but I send ẹre guẹ, I rhunmwuda egbe danmwẹ ghe nẹ. I rhunmwuda egbe danmwẹ guẹ ghe avbe ashawo ne ọ ho ua vbe ẹvbo ebo ne ọ control okpia, ne ọ ho ne ọ mu okpia rria. Erha ọmọ rre. A deghẹ vbene ebuẹ ne Isaac rre ni, vbene ọ tie iye Sharon ni, iye Sharon na mu efon. Ma rhọkpa gha rẹn wa Isaac rre a? Deghẹ okhuo dan vbene ovbi ẹre khare. Ovbi ẹre wu uhunmwu dan nọ, wu uhunmwu esusu nọ. Ọ wẹ te irẹn lẹ nẹ. De vbene Isaac rre ni, Ọ mu phone Isaac vbe Isaac call ẹre. For 1 year, ne Sharon ya wu, okhuo na ma mu phone Isaac. Ọ wẹ wẹ ne Isaac ya mu igho ye ọrinmwian Ẹdo egbe, wa ni ivbi Ẹdo, wa miẹn eke ne a na duọ ni vbe Ẹdo a. Wa miẹn eke ne a na duọ vbe otọ Ẹdo a. Ọ ma kọ ya mu igho ye ọmwa ke wu gbọn, vbe wu nẹ. Is babash. Wa miẹn eke ne a na duọ, de iye Sharon ma mwẹ, de ẹmwẹ plan. De ohun dan tọ ne ọ gbe Isaac wa. Wa miẹn eke ne ọ na sunu vbe Ẹdo a. Wa tie avbe erha uwa, wa tie avbe iye uwa do, wa miẹn eke ne ọ na sunu vbe Ẹdo. Otigbo na sunu. Deghẹ okhuo dan, vbene ovbi ẹre khare. Vbene ovbi ẹre khare, wa ya gua ua, wa ya te ipiki ikpa, ipiki ikpa, ipiki ikpa. Ne ovbi ẹre wu tọ mwẹ mwẹ a. Tọ mwẹ mwẹ a. Wẹ ne sẹtin tama avbe igbiagia ne ọ mu ẹvbo rria na. Avbe igbiagia ne ọ mu ẹvbo rria na, wa sẹtin tama iran, wa miẹn ne ọ ta ẹmwata, wa gbe sẹsẹsẹ ne uwa miẹn eke na miẹn uwẹ lalọ, wẹ na lalọ gbe uwa vbe agbọn. Wa sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Avbe emọ dan ne gia rrie yo re. Iran vbo? Ibeghe gọrọti ne ọ rrọọ. Vbe ẹbo ni, iran to gele la bẹ vbe okhian, avbe ne ekhue mu. Ẹbo ni ne ọ da viẹ ba mwẹ ex-boyfriend. Ọ na da viẹ ba mwẹ ex-boyfriend, ẹbo ni ne ọ wẹ iran tie, ẹbo ni ne ọ ra tie, ne ọ wẹ iran ra tie Ẹdo mwẹ film ni. Ọ na da viẹ ma mwẹ boyfriend vbe zagba, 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 ọ na da viẹ ba mwẹ boyfriend. E boyfriend uwẹ ni, ne uwẹ friend na, a very useless person. Ẹwe ne ọ kọn de ghua nọ, akpa ọbobo nọ. Is a silly pants. E boyfriend uwẹ friend ni ẹbo ni, is a silly pants. Ọ mwẹmwẹ nọ, ọ zagha vbe agbọn, ọ sun uwu. Vbene imẹ ye na nini trait na ne ọ ma ye school na. E girlfriend mẹ do ya viẹ ba mwẹ ex-boyfriend, wẹ te ne iran mu ex-boyfriend irẹn, iran mu ẹn ne okpia vbe public. Ẹdẹrẹ sẹ okhuo ni a uhunmwu dan nọ. Uwẹ wẹ egbe okhuo rre, ọ ma mu egbe owa ọdọ, ọ sẹ ne ọ na ye rrọọ vacancy kẹghẹ ne I ya dee. A wẹ te Jeff Ọmọrriwẹ, ọ gha yin uwu ewa, wẹ te uwẹ ya gu, ọ wẹ isan fo ne isan rẹn. Jeff Ọmọrriwẹ, isan fo ne sẹ ẹbo ni o. Ọ wẹ isan fo ne isan rẹn. Jeff Ọmọrriwẹ, ọ tie mwẹ tama mwẹ. Ọ tie mwẹ tama mwẹ, wa ya tie ẹre. Wa tie ẹre ne Osa ye ọmọ nu. Wa tie ẹre ne Osa ye ọmọ nu. Nẹ wo, nọkpa wo, I ma mu nọkpa rre, ọke ọ rre Facebook vbe edian na. Ọ rre Facebook vbe edian na. I je ni ka gu oghian ọba, oghian ẹvbo na nẹ, ẹni unu da dee. Ighẹ iphone na ma ye charge sẹ. I ma ye charge, okhuo ni na kpe record gu mwẹ. I ma ni gbuẹ okhuo ni. I ma ni gbuẹ. Cause eni ka ya họn wẹ ẹmwata mẹ tama uwa. Eh? Ọmọ ne ọ de ticket rre. Ọ zẹ call iye Sharon Joy Joy 50 cent for 1 year, 50 cent ma mu phone vbene ovbi ẹre kha wu uhunmwu dan nọ, uhunmwu esoso nọ. Ọ wẹ emwi ya nọ, vbene a wẹ kia, vbene a wẹ kia, wẹ ta wẹ, dọ ye wẹ kia, uwẹ ba ni nọ rre evba. A wẹ boyfriend ẹre tota. E boyfriend ẹre tota, iye Sharon mu okpia la owa, vbe ba ne ọ gha ghi emwi. A wẹ te gọrọti vbe gbigbi agia vbe evba ni nian. A wẹ te gọrọti vbe gbigbi agia vbe evba ni nian vbene a guan na. Avbe ọse dan ne ọ lẹga Sharon. Iran ne ọ ye jealousy gbe Sharon wa. Iran ne ọ ye jealousy gbe. Okpia na ke ivbi Ẹdo, ikpia na, okpia ne ọ kha wu, ne okhuo ne ọ biẹ nẹ wu, ọ ma sẹ 1 year. Ọ na gha tie iye gọrọti, iye Sharon, ọ na gha tie, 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 ọ ma mu phone. Ọ ne ọ gbe ọvbokhan na wa. Ọ ne ọ gbe vbene ọ gbe ovbi ẹre. Ọ ne ọ gbe vbene ọ gbe ovbi ẹre. Ọ na gha tie, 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 ọ ma mu phone. Ọvbokhan na na sẹ laya vbe social media, agbọn na wẹ gangangan. Agbọn na wẹ gangangan, iran wẹ I dey since, wẹ I dey since. Ovbi ẹre na vbe de ticket na la vbe Italy. Iye Sharon na gie gọrọti ne ọ ya lele ẹgbin na vbe odaro Madonna. Iye Sharon na gha rre uwu moto. 50 cent, ọ na gha rre uwu moto na gie gọrọti ne ọ ya lele ovbi ẹre ẹgbin na vbe odaro Madonna. Ne ọ biẹ ọmọ nọ họn, ẹnẹ ne ọ koko ẹe. Ẹsoghodan khian gbe uwa vbe agbọn. Ẹsoghodan khian gbe uwa vbe agbọn. Uwa ho wẹ ne uwa wẹ ikpia ya ne ọ rre ẹvbo ebo. Uwa na suẹn iran fi train station, uwa ho wẹ ne uwa wẹ ọna. Otọ rẹ ne uwa. E court ma ya na dunu de court. Ezọ na la court nẹ. Ẹ i gualọ eke lẹla nian ne u change country, ne u lẹ a rrie France gọrọti, eghan wẹ rhie eghan. Iye Sharon khian re wẹ ye eghan, emwi ne u ka wẹ re, ẹbọ ne u ka tie ne iye Sharon khian gbe uẹ ba na do ma rẹn. I he khama wẹ nian, ọ wu rrie. I he khama wẹ nian, ọ wu rrie. Wa, ọ sẹ ban, otọ gha miẹn uwẹ nẹ nọ. Otọ gha miẹn uwẹ nọ nọ. Wẹ ziengbe. Ẹbo ni lare, ọkpa ne iran tie Ifuẹko ne ọ rrọọ. Ne ọ wẹ, ne ọ biẹ ne ọ ya mu ọmọ fi ya. Te junction ya, ne ọ rre te junction ya mu ọmọ fi. Ọ ye gbe, ọ ye gho, ye gho rre. E Facebook ọ na da gualọ ivbi ibiẹka ne ọ khian ye kia kan ue. Avbe edede ne ọ zẹ etu ue. Ede ladian ne vbe etu iran o. Iran vbe rre ba iran wẹ ọba na mẹ iran vbe khin. Ọba na mẹ, ọba na mẹ iran wẹ ọba na mẹ iran vbe khin ẹbọ kpokpo iran. Iran ye obọ iran si vbe ẹghẹ owiẹ, iran ye obọ iran si ne iran wẹ ẹbọ ghi kpokpo iran, ọba na mẹ iran vbe khin. Iran ma gie miẹn Fanta vbe Ẹdo. Iran ma gie miẹn Fanta. Kene u rhirhi sẹ Facebook na, ọba na mẹ iran ghi khin o. Ọba ne ogho iran ghi khin o. Ọba ne ọ balọ kia iran ghi khin o. Ọba ne ọ balọ kia iran ya balọ kia. Wa lọ rhia rrie vbe agbọn. Ne I ghẹ de record ne iran kpe. I ma rre ne uwa. Ẹ te uwa gualọ, ẹ te uwa gualọ femority. Uwa gualọ femority, a viọ ne uwa. Ya na uwa. Mẹ a na uwa, nene record vbo. Oh, I ma fi nene record ọghẹ ladian. Ne I ghe dian na dọrọ. Wa gu mwẹ gha video na go viral. Okhuo ni, u ma rẹn fi obọ yi. U ma rẹn fi obọ yi. La ye, la wowo, record ọghe oghian ọba ni send guẹ, send ẹre phone na mẹ, do so wa nẹ. Do case, do so wa nẹ, send ẹre phone na mẹ. Record ọghe oghian ọba Ugoẹli. Ne ọ fi ọdẹ eva ye owa, iran na ko, iran wo vbe igbo na gbe ebo owa, e broken English khian zẹ. I khian na rẹn. Ọvbokhuo ọkpa sẹ mwẹ rae, ọvbokhuo lẹ sẹ mwẹ rae. Okhuo lẹ sẹ mwẹ rae, okhuo lẹ sẹ mwẹ rae. Ọvbokhuo lẹ sẹ mwẹ rae nẹ, ẹmwata wẹ ne iran lẹ khian. Uyinmwẹ uwa ne ọ gbe iwẹn ni ne ọ kẹkẹ ni, I cannot tolerate it. Vbe ban okhuo yele okhuo nọ, ọba wa, mẹ vbene imẹ sẹ na. A wa bọ uwa yi, ọmọ ghi gualọ. De ọmọ ghi gualọ mẹ. Wa ma yi mwẹ ho. Ogun to gbele uwa, avbe egbe agia na nọ rre ẹvbo ebo na. Eso vbọ, wa gha sun wu. Avbe ashawo ni yẹyẹ. Erha uwa ya frustrate ikpia ya khian. Erha uwa ya frustrate ikpia ya khian. Wa zẹ frustrate ikpia ebo. Ne ọ vbe ke Nigeria rre wa vbe frustrate na ne ogun gbele uwa, wa sun wu. Avbe dede dan. Ke ne ọ sẹtin, avbe dede ne ọ gbe 36 years ne ọ ma sẹtin vivi iran ke Nigeria rre. Iran ghi zuọ vbe live video dẹdẹ gbe iran wẹ content creator iran, ekia creator iran hin. Iran wẹ ekia creator iran hin, ekia creator khian gbe uwa. Uwa ye uhunmwu sẹ fa. Ọlọghọmwa la wa wa vbene ọlọghọmwa la wa wa ni, avbe umiẹn mwẹ ọ gbele uwa. Wẹ bẹghe mwẹ ẹmwata. Wa to oghe, oghe gbele uwa. Oghe gbele uwa vbe agbọn. Iye Sharon ni esu nọ. Ide ni kpe record ne uwa. Iye Sharon ni esu nọ, mẹ ọ ghi khama uwa. Esu nọ. Ọ rhie ẹvbo nọ, ọ rhie ẹvbo. Ọ rhie ẹvbo ẹre nọ, de uwa ma rẹn, mẹ ọ ta, mẹ ọ bu okuta ne ẹgbẹe wẹ ne ẹgbọgba ne ọ ta ẹmwata ma agbọn. Mẹ ọ ta ẹmwata ma agbọn. Ọmọ ne ovbi ẹre wu, ọ ma sẹ 1 year. Ọ ma sẹtin koko ọmọ le 1 year, ọ ghi viọ ne emwa. Ọ ghi viọ ne emwa. De emwa ne ọ viọ ọmọ na, ọ da ayọn diku ne ọ wan ayọn nẹ, ọ gbinna lele ore khian. Iran wu bibi, ẹ Sharon la ibiẹka ni o. Ẹ Sharon o, ne ẹ ghẹ miẹn oya vbe ẹrinmwi ne ọ ye. Egọrọti, iran wu bibi ọ la ibiẹka ni, ọ vbene ibiẹka ni tun nẹ sẹ. Iran wẹ gha gbe iran pampers, 24 hours ọ gie pampers vbe unu iran. 24 hours ọ wan ayọn nẹ, ọ gbe iran pampers nẹ, ebọ ne iran gha viọ biscuit ọ ye ubi lele iran wẹ, iran ma ka rhie biscuit sin. 2 o'clock vbe ogiasọn ọ gha rre live video. Ọ wọn ibiẹka ni. Ọ ghi fo ke sẹtin ibiẹka ni, ọ ghi fo ke sẹtin iran. Ọ ghi fo ke sẹtin biẹ ẹka ni rhunmwuda na ne iran gu iran tie ẹgọrọti ne ọ gbe iye. E record ne iran kpe, ne iran send ẹre gu mwẹ nẹ. I de ni call, ne I wa call direct. Ne iran send ẹre gu mwẹ, because I forward ẹre gie ọmwa. Hello, mommy. La send record ọghe oghian ọba ni send guọguẹ, na send phone na mẹ, la wo. I rre live video. Oya, ma na later fian vbe dọ. Oh, okay, na later. Uwẹ da zobọ school na. Ọ ma nian. Ọ ma. Okay, fian vbe dọ. Hey! Ne ọ send ẹre gu mwẹ nẹ, ne I ka bolu ẹgbe nẹ ke la vbe section 2. A basket, I want to put all of you in one basket. Ọkpadidi vbo. Imẹ gbe uwẹ ọkpadidi, ọdafẹn uwẹ mẹ a gbe. Ọdafẹn uwẹ mẹ a bolu ẹgbe ọkpadidi ne ọ ma sẹtin rhie wẹ la owa. Irẹn emwi ne ọ gbuẹ, ọdafẹn irẹn ya gbuẹ. Vbe ovbi Igbo, Iyore, ovbi ovbi Igbo ne ọ rre 18 years, ọ gha ru Iyore. Ẹdẹ ne Iyore ma mu ẹre ne ovbi Igbo, Igbo man pikin wey dey stay with for house before. The day wey Iyore no give am kpekus, the boy go dey beat Iyore. The boy go dey beat Iyore, oghe nọ Iyore a. Ẹdẹ ne ọ gha gu ẹba mu vbe erha rre owa, ovbi Igbo rre owa, wẹ ma tie imẹ wẹ ovbi ọkhan na, wẹ ekia digbagbe tẹmwẹ. Ekia ovbi ọkhan na digbagbe. Wẹ ma tie imẹ Iyore, I de ya do tale ya. Ya do tale ya. Ovbi Igbo ne uwẹ ozuọ na, ovbi Igbo na, this ovbi Igbo wey be tifi tifi Janko Rico. You no tell me say senior pikin wey dey for 18 years dey sleep with you for your house. Say ekia gbagbe, u ma unu gu mu ene wu. U ma unu khama erha, you no wan tell your papa see wetin pikin dey do wey papa comot for house. When the boy go dey fight you, ovbi Igbo go dey join am dey fight you. You no tell me. Now I say tell am say your pikin dey sleep with you now. You say you no fit tell am say na mistake you drink the first day. Uwa wan yan, ọ na wa plug ẹ. Ye ru tama mwẹ Iyore. No be say you tell me, I de. E secret wẹ ya hia tue ya kua. E secret wẹ ya hia tue ya kua. This is not saga, it's natural. Ọna e saga natural na hin natural. Ọmwa ne ọ fi obọ ye uwu ovbi ọvbokhan, wẹ ma rẹn ọnrẹn. Wẹ ma rẹn ọmwa ne ọ fi obọ ye uwu ovbi ọvbokhan rẹn. Mẹ ma biẹ ọmọ okhuo Iyore o, I ma biẹ ọmọ okhuo, oghe ya ne uwa talọ nodẹ ne ọ wa vẹ gbe. All the whole lie wey you talk yesterday, people see am say na lie. I no born girl pikin. You no fit go bring ojuju paper for you now say, you say I go bring ojuju paper say I dey chook am for my pikin kpekus. I no born woman pikin. So I no fit go bring ojuju paper. But me wan come tell people say Igbo man pikin wey you dey still sleep, wey you go dey, wey you dey friend this Igbo man wey be tifi tifi Janko Rico, wey you dey friend am. You no call me for phone say the day wey you drink, e pikin sleep with you for parlour. Since that day, pikin go say make you give am kpekus. You no give am, e go dey beat you. Now I say tell him papa see wetin pikin do now, say e sleep with you. You say you no fit talk that kind word, say na if you talk am, Igbo man go drive you comot for house. You no tell me, Ugoeli. Ugoeli, wẹ ma tama imẹ. Hey, he said he can't really be body now because Ide. Hello? Hello, Jay. Mudia nẹ. Wẹ ta. Ayẹ o. Ọ ye se, ke ọ ye ne ogie, odọ wẹ vbe ye odọ. Respect. I mu ẹyọ nẹ. Iye Sharon, Iye Sharon, mi a gu guan, because mi wan already, mi a gu guan. Ẹ gu guan. Ẹ ti do ro vbiẹ o. Ẹ, ọ gbe ẹbọ yan ẹ. Gu guan. Awo, awo, awo. Awo. Wẹ ghẹ Ẹ ye mwẹ o, iye dan nọ, vbene ovbi ẹre khare, ọkpa mẹ wẹ iye dan nọ. Ọna do a mu ọmwa ruọ. A fi eghan mwẹ yo, iran ne ọ fi eghan mwẹ ne ọ zuọ. Ne ẹrerẹ iran ma gba ni mwẹ ọmọ ne ọ viọ oghian lẹ ye owa. Iran wẹ na gbe ọghẹrẹ wa, na gbe a na gbe iran, na mu a na mu iran. To the extent, ọmọ ne imẹ ma expect wẹ ọ do sẹ ẹmwata. Ọmọ ne imẹ ma expect ighe ọ do ta ẹmwata. Ọmọ ne imẹ ma believe wẹ ọ do ta ẹmwata. Monica na ladian, ọ na zanzan ẹmwata na, ọ na zanzan, ọ na viọ ye iran obọ. Monica nọ. E Monica vbe ladian. Ọ ladian nodẹ o, ẹ ne khe na ta o. Wẹ wo khin. A wẹ ne iran mu ovbi Edumẹzẹ do gia. Ẹ ne khe na ta o. Ah, Monica fọ iran ni sa wa, ọ wẹ giẹgiẹ. Iye Sharon a gha nọ ma nọ wẹ dọrọ egọrọti. Egọrọti tie. Ọ wẹ ne ọ khuẹ, ne ọ khuẹ fua, ne ọ khuẹ rorua. Iyo. Ọ ma dan ghẹ nọ, nọ. Ogie mi o. Ọ wẹ boni. A wẹ boni, ọ wẹ ne ọ khuẹ avbe ọse dan, avbe ọse ne, avbe ọse ne ogha. Ne ọ khu nian, ne ọ khu nian kua, ne ọ rhie ọmọ la owa. Ne ọ mu eke suya, ne ọ mu fua. Eh? Ọni gha khama nodẹ. Monica vbe ka vbe a deba ẹre, can you imagine? Okpia tae, okhuo tae, ọmobọ tae, ọmowẹ tae, ọmọ ne uwẹ ye uwẹ biẹ, iye Sharon, ọ na ye vbe ta uwẹ gbegbegbe. Okay, ovbi uwẹ wu. Mudia nẹ, ọmwa rre ne I ka tuẹ ọmwa ne ọ rre nẹ. Mama Blue Head, Mama Sonia rre emwa ne I ka tuẹ nẹ, ọ bota o. Erha mwẹ dobọ sa. Ọ bọ khian. Ivbi a zi ẹlẹ ra nọ. Ọ wa ye ẹse kọ ye nogi. La ọgbẹ, mama nọ ka guan nẹ na bi. Okay, mama guan khian o. Mute nẹ, mute nẹ. Okay. Okay, guan khian o. Mama Sonia kọ ye ọ bota o. Ọ bota ji ma kọ. Iran wa fian gbọsa wẹ rọ bẹ wa bi winna. Emwi ne imẹ ye vbe ta wẹ, iran gha hẹn, iran gha fi eghan vbe fo nẹ, egbe gha wẹ da dọghẹ nẹ, ọ viọ ọmọ nene ọ yan. Because ma miẹn kẹ na gbọn aba vbe emwi ọmwa dẹ. Accident nọ, accident nọ, emwi sunu nọ sunu nẹ. Ẹmwẹ ebo na ma na do miẹn, okhuo na mu ọmọ kpa, ọ na ya bẹrẹ, ọ na si ẹgbẹ ne ọ biẹ nian rae, ọ na khu iran roro, ọ ma ku eni iran ye obọ kan rẹn. E live video ma na miẹn ya vbe obọ iye emwi iran tie. How many years ọ ye na, na ke te mwẹ na, ne ọ wu, ọ ma gie rest in peace. Biẹ ọmọ ni ne ọ yan mọ, ọ ke wẹ ghi va ro Dorothy sẹ, ne ọ yan egbe biẹ ọmọ, ne ọ fi ẹkun, ne ọ fi ẹkun ya biẹ ọmọ, uwẹ ghi respect Dorothy sẹ. Vbe ọ khuakhua Dorothy, vbe ọ gbe vbọ ẹre, vbe ọ mu khian ne ọ ma guọnọ ro. A tie vbe ẹmwata na, dọ ne ọ rhie ebe gie ẹvbo ne ọ do gbe ẹzọ, a tie ẹre. Imẹ miẹn emwi rhọkpa, iran gha zẹ gbiẹn, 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 a o khian gban nuẹn. Iye Sharon a gha ro ne peace la live video. Ọ gha ro ne peace la ẹmwata na. Ọkpẹ ne imẹ ke ta part ti mẹ do wẹ understand right from the one. Iwẹ ne ima wa ta na, ima wa rẹghẹ. Iye Sharon, ẹ vbe ya rọ obọ. You have to make peace. Ọni ọ sẹ mẹ na rre na. Ọni ọ sẹ mẹ na bu iyẹn rre na. Ọni ọ sẹ mẹ na bu iyẹn rre. Boyfriend and girlfriend iran khin wẹ, iran ma biẹ ne egbe. Wẹ i gualọ ba, ne ọ wu wu nẹ. Ọni ọ si emwi, ewu ne ọ si emwi na bu iyẹn rre ne mẹ, a na gbe iyẹn 163 days. Irian, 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 na ke irian, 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 khuan, irian, ọmọ bọ, irian, wẹ, irian, ubi igbe ne boy na ru na. Ne ghi zẹdẹ miẹn ọmọ hiehie, mẹ ma understand. Ọmọ ne okpia na na ye wọn ya tie vbe Nigeria, ma mu efo nọ ghẹ. Okpia na na vbe la Italy, ọ na tie ẹre. Ọmọ ni, a wẹ sẹ ye. O wẹ sẹ ye. O wẹ sẹ ye. O wẹ sẹ. Dẹgbe tie. Dẹgbe tie. Dẹgbe tie, Mama Sonia, Mama Sonia nọ guan. Okay, dẹgbe tie. Okay. Hello, ye mwẹ Mama Sonia. Hello. Ọwọ vbe ẹko a? A wa ma ẹko. I la wẹ vbe u ta vbe mama, mama guan, u ma miẹn ne Monica, ọ na wẹ ma gele miẹn. I ma miẹn o. Ẹ i tie la wo wo baba. Wẹ presenter ma ya fẹ. Ọ vbe la ma huan vbe wọ ni sometimes. A vbe wẹ 2 days a vbe wẹ yọ ghe la i wọ re la ọ. Ah. Vbe tie Monica na, erriọ ru wa la yọ vbe pro. Irẹn bu ẹte bu vbe a big man wife. Wọ wọ khin, wọ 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 ka ma mi ta, gbọ ta, gbọ pa, ta ma mi. Yo. Ọ wẹ ne iblu, ọ wẹ ne ọ di moto by moto ne ọ park ye ne ọ rrie. Iyo, e Monica tọ ni na. Ọ finish, ọ finish, ọ finish Sharon, eh. De evbare nọ re vbe nodẹ, de evbare nọ re. Egbe ni ni mẹ si a wa esi ọ na ya lovbiẹ kẹ. Hey, te ẹmwata. Bro, wẹ te Monica ye finish work. Agbọn ya na ya na, eh? Wa bẹghe, se ko na wrong. Ẹ ta wẹ gẹ ni ma ya, but ọ gberra egbegbe. Ọ gberra egbegbe. Ọ ma gia yi kpọnmwẹ sẹ, if Monica funny ya. Even kevbe mẹ ka ta sef. Because that is the truth. Because again, I Sharon wa do gele gele the Monica gele ata. One way so we ask wa own time, who step back. Who ma ono say, me go me tali ya. We are gele do get the to e ya fe, e Sharon, or we ya. Ogo na go, ogo na go, ogo na go. Even Izzy gele vbe talọ ni wẹ, erriọ ẹbo ni fọke, erriọ wọ na, wọ ya họn. Wọ na họn, because Sharon gele nọ. E woman ni, a khian le ru nọ ya e. A gia agbọn ya wan vbe erriọ, a na ta vbene woman na ya ta. Ọ wa ni sentiment vbọ rre. Ọ rhie maybe wẹ, I ka gbinna ne iye Sharon, ọ ye vbe khama iye Sharon wẹ, my dear sister, ọ ye do, ọ ye vbe a do gbe na. Woman na te gba wo wẹ, viọ nọ ọmwa vbe. Ke, ke iran ya. Ọni ọsán ni mẹ ni mẹ na suẹn gbe since almost 5 days ya dee ni mẹ na suẹn ro vbiọ. Understand? Monica yọ ọmọ, na vbe limited, bro. You understand? Ọ yọ ọmọ nọ lose brain okhuo ni. Because ẹ ti fi ya yo eni. Ma ne egbe ni ya fun otọ. You know? Ọ ma, since wa wẹ na vbe ghẹ ghe nẹ, ọdafẹn vbiẹ ẹre, ọ miẹn vbiẹ ẹre a? E brother nọ, e brother nọ rhie iyeke uwẹ na wu uhunmwu na, ọ na do guan nodẹ. Ọ na o, ọ na do guan, ọ ni iran deport ẹre rrie owa. I te wẹ ne ọ do guan nodẹ, gualọ picture ẹre ma WhatsApp. E picture ẹre, send me phone, send me message phone, send picture nuẹn. Uhunmwu nọ. Uhunmwu nọ. Ọ wa wẹ iran gbe, etu ẹre gbe mẹ like sẹ na, Iyobọ Silo. Deba avbe, avbe ọse no. Ọ ghi duẹ ẹki na, okpia ne ọ do guan nodẹ, ọ ghi duẹ ẹki na, ọ rre 3 months iran na deport ẹre rrie Nigeria. A deport ẹre rrie yi. A na deport ẹre rrie Nigeria for 3 days, 3 months. Vbọ do wu iran do disgrace Izzy. A deport even ke ima, all those plan ya fẹ plan, ke de kọ ọhọ ya fun, ya kan Sharon. Izzy iran gha plan, vbene imẹ ghi ghẹ na. Danmwehọ, iye Sharon. Ọmwa tie ẹvbo owa ne ọ dekọn ọkhọ. Iran wẹ erhunmwu iye ọmọ, ọ sẹ vbe egbe ọmọ. Ẹre iran Na, is first, ọ yo iran vbe iye. But iran ghi khama de erhunmwu ọmọ nọ sẹ, de erhunmwu ọmọ nọ sẹ vbe egbe iye ọmọ. Erhunmwu iye ọmọ sẹ vbe egbe ovbi ẹre. Iran na. Ne iye ya kpa vbe store ne ọ kpa ne ọ dekọn ọkhọ ne ọ drive ya hospital na yo ka vbiẹ ne ọ lele yọ, ọ na gie ẹre ọvbe. Iran ho ne iran gbe Izzy, iran ma, iran ma gba Izzy. But iran ma gba Izzy, ọ khẹke ne ọ ghọghọ by this time. Ọ khẹke ne ọ ghọghọ. E plan na ya fẹ Izzy, because Izzy ekhọe ima. Even ekhọe wan gbe. Ekhọe wan rri, ekhọe deghẹ ekhọe Sharon kare Izzy lovbiẹ. Because ẹtin na bun gbe vbe otọ. Ẹtin na ya bun gbe vbe otọ. Ọ gha mẹ ghi guan, vbe Monica tare, I ghi guan, I reserve a comment. Ke ẹbo ni ke ya. Ẹbo ni na da fi ẹbọ boyfriend, a boyfriend no say for more than 5 years. Ẹbo ni na fi ẹbọ bọ okpia, vbe live video. Wẹ mi gbọ na dẹ ye. Na ivie eva. Ma miẹn wa dekọ shẹ, ọ le wọn, ọ ye gbidigbidi, e put in live video. Obọ mwẹ gha dẹ ẹbo ni, obọ mwẹ gha da, ọ gha dẹ Stephanie. Wa zegbe. Sharon, butubutu. Owọ iran ro wọdọ. Iran gberra 80 years, ne iran ye na 90. Wẹ a mi kebi, e Jeff Omoruyi, ọna nọ rre emwa na na. Ọ wẹ ebo ni a wa ban, ọ wẹ isan go wu ni isan, ẹkpe ni isan si. Uwẹ a te wo ghọta. Imẹ ma te yayi, ọwọ sẹ ẹyin na sia ẹre. Ẹyin na friend Sharon. Emọ sẹ iran na vbe jọgọ ẹbọ na yi, because ẹbọ ni ọ mu ẹsẹ Izzy gha die odukhun. Ọ na wẹ nọ nian, iran vbe yayi, mẹ a vbe jọgọ ẹbọ ni, isan wa gele rrọọ ni isan. Ọwọ wa ba nu, ọwọ wa ya gha go, isan gha ladian vbe ni isan, ẹ ti kpo ni isan si. Ẹbọ ni. Na, I pity men. Ọ wẹ ikebe ne gẹdugẹdu ne ọ grab isan ye uwu ni isan. Mẹ rre owa na ya kpo ni isan, ẹ ti fian vbe ni isan, ẹ te ni wia. Hey! Iran ye ẹtin kpo ni sa ma wẹ emwa ni wa rre Nigeria. Iran wa viọ ẹwẹn vbe odukhun, wa bẹghe mu kọ ototọ ẹwaẹn, ọ fọfua kẹkẹkẹkẹ, ototọ ẹwaẹn, ọ fọfua, ọ wia. Last week wẹ bu iran na. Eh? Itu, a wa meet wẹ wẹ. Ah, come on. Wa ẹwẹn vbe nọ ye, ọ wa fọfua itu ne giẹgiẹ, ọ wa rre evba. Iran kpo ototọ ẹwaẹn ẹse, ẹbo ni vbe Stephanie. Stephanie nọ rrọọ, iran wẹ vbe ọ wan dee, ọ na mu ẹko, ọ na ya gbade ra, ọ na mu ọmọ ni ghi, ọ ghi biẹ ọmọ na, ọ na mu fi ya vbe te junction. Epa, wa ha fẹ na. Fuck the fuck. Iran wa fuck boyfriend egbe yan khian. Kakabọ, kakabọ. Boyfriend, ọ na fuck ọghe ya fuck nọkpa. I de rhie arriọghọ. Erriọ wa duẹ. Echaro, erriọ wẹ bo ni, ọ rhie ni echaro arriọghọ bo. Wetin iran miẹn uhunmwu? Ọ wetin iran miẹn uhunmwu? Ọwọ friend Jeffrey Omoyi. Ebi boyfriend. Even nene gold, iran wẹ sha boyfriend ya say yes or me. Iye, eya wa friend egbe, eya wa friend egbe. Wẹ nọ siẹri, iran kpe ne iran ke gualọ ne ọ bu okpia na, Isaac, ọkpa ma miẹn, ọ kẹ iye ya ru ọ, iye ya yo. Ya so but in India, we dey. Ọ na so but vbe hotel. Ya wẹ gold te a so but vbe hotel ghe, adafẹ. Iyo, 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 wa ta, wa ta, wa ta ba vbe, ta, wa ta ba vbe ye. Kọta ye ke de ne gba le bo egba ya te na. Iyo, iwẹ ya ru. Okpia ni lele gbinna vbe hotel, ọ na ya so but wẹ, ọ na lele gbinna ba, da ma do na so but. Eyi, ọ ma kiro. Ekia ni iran o, because e boy ni, ọ di iran vbe Sharon biẹ nẹ. Kakabọ, kakabọ, fine boy, that no peoples. We responsible na ọ guan ẹghẹ nẹ. Baba, ọ gha ghe, ọ gha ghe, ọ gha ghe gọrọ ti, ọ wẹ dọvbẹ mwẹ nọ vbe na, ọ na ya fi ivbi mẹ na, ọ na ya fi ivbi mẹ na. Visa na ye many years, iran wẹ week iran ya rhie visa nẹ. E Sharon ọre ne ovbi ọre ne ima na do miẹn ovbi. Iya, e ta te rhie visa nẹ, birth certificate vbe ya, death certificate ya guẹ, ẹ wa zẹ na na rhie visa nẹ. Ọ gha mu ye Sharon. Iran gha count ẹre, igho ra count ẹre. I swear good doing. Ọ wetin iran khian otọ ye khian ne owu iran ne ọ rre ko ya gbe ẹzọ na, iran ma ru ẹwaẹn. Ye ba ẹ gie. Wẹ ma do koko ọmọ, okpia vbe ladian na, ọ vbe do koko ọmọ, ikhuo vbe ta wẹ, emwi izi wọ na do koko ọmọ. And that is na bi ko na nọ. Most of them, iran viọ bastard level. Ma rhọkpa ma ma te wẹ more than one year okpia na ya call iye Sharon, ma mu phone. Ma rhọkpa ma te. Iran wẹ ne ọ wu nẹ before ke iye Sharon ke mu phone. Ma mu phone, but contribute your money. Wẹ ya contribute your life ọmọ ẹ. Ọ i vbe si Italy na vbe Saturday, ọ na tie iye Sharon wẹ irẹn rre Italy, iye Sharon na fi phone yọ uhunmwu. Ovbi iye Sharon okpia, ọ vbe rhie press ne boy na. Iran ya gba. Okpa mẹ, ọ vbe kha, ọmwa ne uwa ya miẹn, u ke ya miẹn iye mwẹ. Gbẹghe. A ya gba. Ọ bẹbẹ ne okhuo na vbe, vbene ọ kẹkẹ ni, vbene ọ ya wẹ emwi iye, eh? Vbene ọ bẹghe wẹ ọ do Italy ni. Ebo na na gualọ, ọ na ye kpa vbe Nigeria gualọ mu a die ẹvbo ebo. Ohu ne ọ te mu, ọ mu ohu ye otọ, di iye ne ọ rẹn ne egbe nọ. Ọ mu ohu ye otọ ye obọ, ọ wẹ ru mwẹ, ne u na sẹtin de ticket ke Nigeria dee, ọ sẹ na ẹwẹ vbe ẹvbo na, I te wẹ ẹwẹ gangangan. A ma ye forgive o. Ọ na ye mu okhian. A wa ta. E Monica Buaga ni ma rẹn wa gun khian. Abi? So, u imagine, ọ na vbe gie, ọ na gie gọrọti ne ọ lele boy ni gbinna, uwu obo gha khin. Ọ na ru uwu moto vbe. Ọ na ru uwu moto. Ẹ mẹ ti dọmọ yi, yẹn ni yọ ọmọ ne ọ miẹn boy ni. Ẹ te boy na lele, get right to say yes or no. Ọmọ ne ọ ma sẹ wan ye ni ye wu, ẹ ye Sharon ya gbe zagha lele ẹvbo khian na, emwi ne ọ gba nọ ye. Ọtí do da yẹ sa. Ọmọ ni ye wu, ọ ma sẹ wan ye, ẹ ya gbe zagha. Baba, emwi ne ovbi ẹre ne ọ diọn ta, ọ de yọ. Emwi ne ovbi ẹre ne ọ diọn ta, ovbi ẹre ne ọ diọn ẹkpokpa mẹ ta, iye de yọ. Oh God. De yọ nẹ. Ekhọe wegbegbe. Ọ wegbegbe. Iye wẹ ekhọe wegbegbe azẹn, azẹn nọ. E ka tosi okhuo ni, ka tosi. Ẹ yọ bi ọ, a fa na ti ba yọ ke be Sharon. Because ọ ya ru na. Abi? Ẹtọ na gbe. Di ọ biẹ Sharon. Ọ na sẹ na wẹ blood test because iye ọmọ vbe rrọọ ọmọ, even vbene iye ọmọ wicked sẹ, ne ọ miẹn ovbi ẹvbo ovbi ẹre a gban meeting. Ne ọ ye a ru. Kene ovbi ẹre ne okpia na kha wẹ ọ ma ye hospital one day vbe ovbi ẹre khuọnmwi vbe ọre coma. E ya gu ẹre. Iran na easy, iran mianmian ovbi ẹre ne okpia do rhie unu ẹghẹ ne ọ ghi ya guan na vbe call enogie. Ọ wẹ ne easy do ya gbe kọn khọ. Easy na wẹ irẹn ma yan wẹ irẹn ya ru ẹse o. Iran yi a ma wẹ iran ye kọn khọ ya rhivẹ. Unu iye ọmọ erhunmwu na sẹ. Vbene a call iye ọmọ ni ya gbe kọn khọ, ya ye kọn khọ lele erhunmwu, ọ rhulẹ kpa, ọ ya zẹ ẹse ni ne ovbi ẹre, ọ gualọ ẹre ne ọ zẹ ẹse ne ovbi ẹre. 12 o'clock ya ban na, ya lele erhunmwu ne ovbi ẹre. Vbe ọ gha ye, ọ mu ekia, egodi gha wẹ ọ mu ekia ye owa. Wẹ rhie ọta na vbe ẹghẹ ni. Ọ mu ekia ye owa. Vbe kẹsẹ te egodi ni wa mu gu mwẹ, egodi ne ọ ghi kha wẹ irẹn good Samaritan na. All this gbagba wo na, ọ te secret ẹ ya fo vbe ẹghẹ ni. Egodi na ẹvbo koko na mu ekia. Iye Sharon forgive ọmwa. Iran lu egodi yọ, egodi ma la eghan ne iye Sharon ẹ wẹ vbe ẹmwẹ ọnrẹn. Uni, iran i taba nọ. After iran ghi mwẹ ọmọ okhuo ma, we always the good. Egodi is the one to gba kpan. Etẹ gha vbọlọ. Ọ do gba kpan. A i bu ode ni a wẹ wẹ ta si yẹn kpokpo. Wẹ a ghe egodi very soon. Unu iran khian gbe iye Sharon, khian gbe vbe na gbe, akhuẹ vbe live video na wa zin egbe. Record iye Sharon, ya gbe iye Sharon la. Iye wa record iye Sharon, kẹkẹ ni ya die iye Sharon ma, ni ya do ya disgrace ẹre. Iye wọ na lele, vbe a tie nene wo, Chata Adudu, ima vbe iran wẹ iran tie nene wo, Chata Adudu. Vbe iran tie nene wo ne iran ye. Iye vbe iran tie nene wo ne iran ye vbe odọ. Ẹvbo nọ khin, ẹvbo na da rra Adudu. Chata Adudu, ẹvbo ne iran ye vbe Italy vbe odọ. Ẹrojo Mila. Ẹhẹn, Ẹrojo Mila. Iran wa miẹn eke ne ọ ma na iye Sharon la wẹ sẹtin gbe papa sẹ, ọ sẹtin gbe ọmọ papa sẹ, wẹ wa filo ọmọ kua. Ọna ẹnẹ ya. Iran avbe ọse Easy ne ọ vbe sikẹ irẹn, ne ọ vbe sikẹ iran, irẹn ma wẹ eni vbe a khama Easy ghe emwi ne Sharon, ghe emwi okhuo na ta o, ọ wẹ okhuo na very lazy, ẹgba ọghe emọ na, then irẹn na do rre. Erriọ e date ne Sharon wu, erriọ ayanmwẹ, avbe ayanmwẹ ya na wa la owa. Ne owa ne iran la, owa iye Sharon iran la, iye Sharon ma rhie ugbẹn ra gbele ayanmwẹ ra. Ayanmwẹ na do a tilẹ ga, ọ na do a tilẹ ga Sharon, the next door na wu. Wẹ ọ miẹn ne iran miẹn, wẹ ọ miẹn ayanmwẹ, wẹ ọ miẹn, wẹ ọ miẹn yẹn. Ẹghẹ ne erha na wu unu ayanmwẹ ọtẹn vbe ọghe erha irẹn na na, miẹn ọghe ayanmwẹ gha tin vbe ọghe erha Sharon na. Ahian vbe fi 100 ọtẹn vbe ọghe erha. Maybe eni ya vbe kpe nọ kpakpakpa. Yeah. Why that day family nẹ emwi ne ọ sunu vbe family emwi a sunu. Iran wa du iko, imẹ miẹn iran ba iran wa du iko, ẹbo ni, ne ọ wẹ iran tie Efuẹko, Egọrọti. Ọnii ne iran do nẹ dia na, iran ma, iran bẹ, but bros, iran ghi do ọnii nẹ dia. Iran te fi wẹ ra support iran, wẹ ne iran do ghe ne iran ru iran. Iran regret the way life go. Mẹ gbe ẹbo ni ne ọ rrọọ nodẹ, ya ye gbe gbe ẹban. Ya gbe, ivbi agbẹ ya gbe, obọ da. Ọ si, Festina ne ọ rrọọ ni, ne ọ wẹ wẹn gẹdugẹdugẹ ni, ne sẹtin kponi san ni. Four face. Four face. Give down. Ọ do finish ẹbo ni fo. Ne ọ ka ru la first. Ẹyan kaka vbe ladian iran deba Easy a gbe ẹbo ni vbe ẹghẹ ni. Na ẹbo ni a gbe Easy. Ọnii two face. Ẹyẹn nọ o, wa gie la wa wa, Stephanie, ẹyẹn nọ o, wọn esusu nọ o, wa khuẹ. Avbe iye ọvbehe ya yi ya nẹ Sharon, without iye Sharon ma rẹn. Iye mwẹ o, a wẹ iye Stephanie, ọ gha rhie avbe ẹbo na gbe Sharon, iran wẹ na gbe kọnkọ, a gbe kọnkọ, Sharon gha wu o, iran na ye a gbe kọnkọ, Easy te wẹ irẹn gbe kọnkọ, Easy te wẹ irẹn gbe kọnkọ, iran na ye a gbe kọnkọ o, a wẹ iye Festina, ọ rhie kọnkọ rre ne ọ gbe Sharon o. Iye Sharon ya dizi iye ọmwa ne uwẹ a da yi, ighe ọ gbe owẹ rre kọnkọ. Festina vbe iye ọ yo, ya nẹ iran ke ne iran gbe Sharon yi. Ee, ọbokhan miẹn iran gbe kọnkọ, iran gbe kọnkọ, Sharon gha wu. Stephanie. Ẹ Stephanie a tie ye. Ẹ Stephanie a tie ẹre. Stephanie. Ifuẹko, Ifuẹko. Festina, yeah. Festina. Festina ke do call iye wẹ, iye mwẹ vbe wẹ avbe mwẹ, ya te iye ne ọmọ. U wa rhie ha, u wa ni ọmọ ne u ma biẹ. U ma vbe avbe te iye Sharon, ọ vbe yo ere ne u te iye Sharon na. Ma vbe Festina na ukpọbọ wa la. Ukpọbọ la. Ya kere ne ọ wu na ke ya ukpẹbo. Ẹbẹbo. Ẹbẹbo blabọ, ẹbẹbo blabọ. Iran vbe mu, iran mu conductor, iran lele conductor plan. Iran gualọ ready made khian, iran wẹ ke chairman ya nọ rre ẹdẹ fo, iran na la vbe ẹvbo ebo, iran da wẹ ke ibiẹka iran gualọ khian vbe ẹvbo ebo. Agbọn iran wa nọ selected two. Iran vuọn mu erha, vuọn mu erha. Wẹ a ghọ ni vbe live video, deghẹ to nọ ni mu ye ughẹ bo ni, wẹ a ghẹ bere. Ọ ye bububu, ọ vba khian wẹ a ghi ke bọ ọkpọkpa, ẹlẹ wẹ ne wọn da Jeff wẹ, sa fo ni sa. Eko shirt, e wọn ẹghi se la, pẹtẹ wẹ dọ vivi eva wọ bọ. Ẹ ma ye wọn nọ. Hey! Ni blabọ nọ. This is okay, blabọ wẹ ni asọ kẹ. Awe ene, owe mi se, Jeff, ọmọ iwe nọ na te zuzu ni, ọ wa ghara ọ wẹ nọ na te zuzu. For that matter, why you said what we like video we black for shirt. Yeah, we are. Avbe dirty pig. Let the lady wa gbọn na. Avbe dirty pig. Iran ma do mama emwi agbọn vbe social media, iran wẹ iran do mama vbene a to ghe ẹ. Ẹdo dirty, Ẹdo dirty, Ẹdo dirty artist ọmwẹmwẹ. Aka, uwu ẹghẹ ẹbo ni nọ, vbene nọ ni sa ẹbu, ẹ ma ẹ vbe na rrie ọbọ ladian. Yẹn na vbe a gizi ọwa gan. Iyo, iyo, dẹdẹ nọ vbe tọ ni. Nọ, ọ gizi. Ọ wẹ isi ma biẹ, yẹn ma biẹ o. Ọ fẹ vbe owa. Yo, arua o, vbe gie arua o. Arua o, vbe gie arua o. Ọ gbe ite. Wẹ a mo je bo ga. Ẹbo ni nọ rre ọdọ 250 rrie vbe odọ rua mwẹ. Ẹmwẹ gha khian, ẹmwẹ gha dọ gie, ọ vbe gie, ọ vbe gie okpia vbe eni ẹya bi. Hey. Very local address, man, no, a very local girl. Ọ ye vuku vuku, ọ ye vuku vuku. Ọ ye wu kpọn. Iya, u ya gu emwa ni rre ko wọ sẹ, iran ye vbe abandon wẹ. Ọ vbe ye Asaba ya lẹ, ya khuẹ vbe Asaba, ya wẹ te iran khuẹ. Abandon wẹ, because ekhẹ si, ekhẹ tosi na. Ekhẹ dan mwẹ, ekhẹ dan, ekhẹ nọ, ekhẹ dan. Iran wẹ te a kpẹ kpa mwa. Esther, ma Esther mighty lele khian. Esther khuẹ, iran wẹ te ọ nọ te wẹ Destiny, Esther na khuẹ. Ah, iwu iyẹn ya ma gha na. Ọwọ ne ọ gha tie Destiny, come meet me for Air Dragon, come meet me for Air Dragon, come meet me for Air Dragon. Esther na wẹ wa ya kha, ẹ ghi tie ọdafẹn mwẹ ladian ma rẹ ọ ya khuẹ. Emwi ne ọ nọ te vbe ma Esther, e kọ nọ wegbe, a Esther vbe ọmọ. Ma e wẹ, wa wẹ ka tosi ne uwu kia, settle with this one well, settle, uwọ, uwọ. Okay, ọ wẹ iran settle with Sharon, wẹ wẹ boyfriend yẹn. But irẹn wẹ iran koko vbe Sharon nian. Iye Sharon viọ emọ lẹ nian. Ẹmwẹ ne ọ ma love iye, ọ ghi a koko vbiẹ ẹre. Ọnii azẹn. Azẹn nọ. Forgive okhuo ni. Uka vbe uka iran ye na Sharon. I wẹ te iran gha ya gha ka, iran gha miẹn obọ ya ka. Egọrọ te ọ khẹ sẹ iran ya wẹ ladian, iran na ka. A miẹn emwi ọkpa ẹse rọ ni zẹ ya gbe ne iran rhie ladian. Ne ba tie ẹghẹ, ne iran wẹ iran tie ẹbo ni nọ rrọọ. Nọ ni ke since 3 months ago, they a kpọ dio. Mẹ ghi miẹn vbe ne ọ do kpe vbe nodẹ. Ex-boyfriend ọghẹ nọ friend more than 5 years ago. Si a re, ọ da viẹ ba vbe live video na wọ na wẹ ro vbiẹ. Ẹ wẹ na tie aunty guẹguẹguẹ, aunty guẹguẹguẹ. Mẹ o wẹ te emwi rọ, emwi wa rọ nọ na guẹguẹguẹ. I ma wẹ kia viẹ ba kẹghe ne I ya dee. Ekia wa nọ. Okay, wẹ Izzy, ọ mu Sharon ni. Okhuo ne Jeff Omori ghi rhie na, Izzy ọ vbe mu ne Jeff Omori ya. Ẹhẹn. Gu mwẹ nọ iye, gu mwẹ nọ ẹn. Ọ sẹ na. Ọ ghi ni gbe iye nọ ra. Ọ sẹ na. Gu mwẹ nọ ẹn, gu mwẹ nọ ẹn, wẹ okhuo ne Jeff Omori rhie na, Izzy ọ vbe mu ne a. Ba, je, ọ kẹkẹ na mu gas ne mi nẹ, yẹn ne gas, gas. Ya mu ọkpa rre wa zẹ egbe, a mu ọkpa nẹ very soon. Ọ kẹkẹ na gale gas ne mi nẹ ẹbo ni, ẹ ti wa rọ, because ẹbo ni ma fi tẹ ya gbe iwẹn nọ. Ọ kẹkẹ na tie ẹlẹdẹ. Elẹdẹ, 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 elẹdẹ do movie, elẹdẹ do movie. Elẹdẹ do movie nọ, elẹdẹ do movie. Ọ wẹ de okhuo nẹ, Greg a dey drive, wa tie. Jeff, Jeff. Ọ wẹ de izi ọghe mu ẹre na, elẹdẹ. Jeff nọ. Izi ọghe mu okhuo ne Jeff ya. Gu mwẹ nọ. Elẹdẹ do movie, lare, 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 ẹbọ ni. Elẹdẹ do movie. Lare. Okhuo ne Jeff Ọmọni vbe rhie na, izi ọghe mu ẹre na, oshọ a. Iran wa sẹ ovbi ẹre kpokpo. Iran wa sẹ ovbi ẹre kpokpo. Iran wa sẹ ovbi ẹre kpokpo. Ekọkhọ gbele iran. Uka mẹ mama ke wi ye Stephanie ye Festy. Vbe Festy ọgba rrie kere iran na wẹ bo iran na rhie ekọkhọ rre na. Uka mẹ gha rre la iran, iran ka. Iran gha ka wẹ ziẹn egbe, uka mẹ fẹko la iran gbe nẹ. Ijo, ijo, epa diọ ghiẹn, epa, mẹ wẹ epa diọ ghẹ nọ. Ẹ o, ọmọ, wẹ irẹn te fi ta, wẹ irẹn te bẹghe, ọwọ khian too much egbe. Ẹmwẹ ne ọ wa ta, ma ta nọ. Because when the beginning, ọ deba ẹre, da ọ miẹn da wa wu, ọ wa fresh. But after 1 year, vbene Monica ta, ọwọ khian too much egbe ye nene. Wetin? Ọsọ ni mẹ na gbe kẹrẹ da di, ẹ wọ wẹ ti gbe. Wẹ nọ sẹ ne Monica na guan. Avbe ọse na nọ ladian ne ọ do guan na. Eni ọ wẹ egbe wa mu emwi ya ya. Eni ọ mu emwi ya ya. No, but ẹ ti ma ye take gold, but wa gie a kpe yọ ye. Ọ ma ya help iye Sharon. Ọ ya ligho ni. Ọ ya ligho wa ni, ide egbe ya ligho wa ni, gold. E gold ya ligho wa ni. Cause ọmwa ka koko ọmọ ni ye e gold kere. A ma rẹn ni carry social media. At all. A ma rẹn ni carry. Iye te uni efi, wa mẹ ni gold gha ru, iran te do ni iran hu igho vbe social media wa ma rẹn. Ọ wẹ emwi ne I ye ru irẹn khian ru ibiẹka nẹ, ọ Iran te do ye iran khu igho benefit nẹ, iran rhie gift nẹ, iran rhie gift nẹ, iran te do ru, ma ma rhie ẹghẹ nẹ, ma na suẹn khu ẹvbo. E Sharon kpokpo ẹre, e Sharon ma need igho, because e Monica vbe ta, ọ wẹ ne gold na, e Sharon ma vbe ẹghẹ ne ọ ka bu ẹvbo, so wẹ ne do wa sẹ vbe ọmwa igho ẹ na. Iwu wẹ ya send ẹguẹ bro. Send. Send ẹguẹ ni do kpẹre, ni do kpẹre. De duọ na na. Imẹ vbe miẹn emwi iran, mẹ ma rẹn ne ọ ya wẹ, because na do miẹn emwi iran gia ẹre, ọ rre blogger. Ya gualọ ẹban, ya gualọ ẹban. Ọ wa hia ito vbe ima wẹ, ọ na, wẹ saga na rọ, ma miẹn wẹ ọ vbe run vbe akhuẹ ne gu mwẹ guan, ọ rhie mwẹ guan, but ọ ma wa vbe right, wa khama wẹ my dear sister, ọ na presenter, ma yọ kpa ma. Ubẹghe ni mẹ, okhuo ne ọ gbe record gu mwẹ nodẹ, I ma ni kpe record ni. I ma ni ro vbiẹ wẹ, emwi ne imẹ ta ne I na gu ẹre gu kẹrẹ da dee, ẹ Monica vbe do du na. Monica wa gu iran ya gui, ọ wa gu iran ya fẹ gui. Iwe ni mẹ ta ni gold mẹ ma, mẹ mianmian sẹ, vbe Monica ya ta wẹ. Sonia ka tẹ mwẹ na, e gold, pack your gold, pack your gold wẹ ne uwa rhie, because Ẹmwẹ gold a, ẹmwẹ gold rhọkpa. E silver wẹ rhie. E silver vbe gọrọti. Ya gualọ okpia, wẹ do a lose okpia. Wẹ ma ghi rẹn ne wẹ do kpakpa ne ọ do fẹn wẹ. Do okpia ne ọ mu ewa vbene irẹn ye na, ọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ gbinna vbe street. Ẹrọ, ẹrọ. Ẹrọ, my sister, na the fact, u lose egbe ẹgbe. I wa mu egbe okhuo na ye owa mẹ na wẹ, ọ na gbe, ọ na, iye mẹ gha ra gbe otọ na gbe iye mẹ. Oh, it's getting too much. Women son of a girl. Ọ ye bububu wa miẹn kue. Ọ ye bububu. Iran wa la, iran wa tota live video, iran na mu e camera dagbe, wẹ a wọ ọmwa agbọn yan, iran ye fi ẹtẹ ye. Iran ma ye biẹ ye na, wo nọ biẹ lẹ nẹ. Iran ye fi ẹtẹ. You know, nothing, nothing, very local people. Iran vbe a select, ẹre iran bọ ne iran wẹ iran vbe a select. Avbe nene fi na vbe ghe, a vbe ghe. Wa vbe do gia. A vbe do hate wẹ. Ma na mu adafin wẹ ebo ni, uwẹ tu uwu egbe. A vbe TikTok na, na Facebook na, iran gbuẹ career. Wẹ sa mwẹ career ma wẹ. Ebuẹ ni friend na, ọnii a wa si iran, eni na do viẹ, ọnii a wa si iran, ọnii ma si iran. Epa, epa. I ma yọ, ẹbo, elẹdẹ ghi wọn okpia, gha mu okpia ghẹ reply ya. Uye lẹlẹ ni okpia gha rọ side, ọ ma na reply. Elẹdẹ ghi wọn okpia. Ọnii vbe lẹfẹ nẹ, ọnii vbe lẹfẹ nẹ. Ọmọ na, ọ na do reply, ne okpia kpasẹ elẹdẹ, ọ ma to, ọ do, ọ do. Egbe do kan, egbe do kan. Egbe do kan. Egbe kan, okpia ni kpa nẹ. Because okpia na rre ke nọ, ọ wẹ my man, my man, my man. Okay, ọ ma tie mama vbe video nọ wu na. Ọ ma tie mama, ọ ma tie mama. Ọ lẹ nẹ o, ọ lẹ nẹ, ọ lẹ nẹ. Ọ ma tie mama, ọ ma tie mama. Wẹ before wẹ mama ma fue ni guan. Ẹ mama mwẹ nọ rre owa, ẹ mama mwẹ nọ rre owa. Ẹ ma ghi ẹ mama, ẹ mama. Ẹ mama lẹ nẹ, mama lẹ nẹ. Well, ẹ tẹ ghi a gbe ima wa, ẹ ya go na. Ai, iye sọmọ iwọ, ọ wẹ ta kara go. Ẹ ya go. Iran ya fẹ de ne ọ ma chọ vbe iran. Iran dudu. Even I don't know if it's a shadow of a is a egbe. Kakabọ? What is the shadow of a, before me, I shadow is egbe. Me, I is egbe say 80 years ago. Ebe ẹ dọn bẹrẹ ka yi na. Erriọ ni vbe local. But ẹ ti wa ma sa, ọ ma down, but ni vbe ta. E Sharon zẹghe egbe, ebu ma ni mu egbe na. Sharon zẹ na. Sharon na person dey depress. You understand? Don Prince Ọbokhian. Don Prince Ọbokhian. I greet you. What? Oh? Hello, Mama Ituẹ o. Erha mwẹ ẹkpẹn. I greet the house. Atiti. What? Oh? Wẹ ma bẹghe wẹ iye Sharon, ẹmwẹ agẹgiọmọ. At all, ẹmwẹ yeye, ẹmwẹ, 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 ẹmwẹ. Ẹmwẹ. Mẹ vbe miẹn egbe iye ne ọ vbe zua vberriọ, ọ na miẹn avbe iye ni viọ emọ ye ẹvbo ebo na, eso wa ni bu uwa do gha zuọ, iran gu do gha zuọ. Mẹ ma dẹ, ma dẹ, ma dẹ. Most of the mothers mẹ wa bẹghe vbe ẹvbo ebo na ni wa viọ emọ rre, iran wa zuọ, they fool theirself. Imagine, ọ mẹ eva ne uwẹ biẹ. The senior one, ọ na do tẹ ne egbe ma wẹ mẹ te vbe koko iran vbe iran one day. Now, iran eva nọkpa na vbe do fian, ọkpa na vbe do wu wẹ, ọkpa na vbe kẹ, u ma ti gba ọghẹ. Eva ne u vbe do viọ, eye, u ma, u ya mu ne ọdayọn, ọdayọn a gba ọghọ mọ. A wẹ tọ ni wa gbele obi iran o. A wẹ tọ ni wa gbele obi iran o. Olóòfin nọ. The news story ne ọ wa ladian na wẹ, ugbẹnso iran, papa si iran, ugbẹnso 5 hours, 6 hours, papa si iran ya rre iran. Hey! Isan wa ya gbe iran wa. Isan ya gbe mọ. Baba, iye, okhuo na fi ya. Awẹ, te golden, mẹ te bẹlẹ na water tie, mẹ nọ nọ zua. Ọwọ ni e te vbe change pampers. Ọ gha wan yọ ye ya change pampers, wẹ wẹ kẹkẹ ria. Ẹni obọ na, ọmwa ne ọ ghi rre social media. Ọni, imẹ, okay, mẹ ka tama iran wẹ, again, ẹ ghi mwẹ owa. Ọ ẹ ghi mwẹ owa. Okay, do wa, owa ni eka mwẹ iran close owa ghe, because mẹ ti. Iran khuẹ evba. Ọ do ya mu la, ọ do ya rhie style egbe a rrie ọghe Sharon, make na stay ye evba. Ẹ ghi mwẹ owa. Ama otọ khian rhie igho gie iye ne ọ rhie evbare. E no get house again, e no get house to stay. The house wey e first get, e don close am. So now, e go pack e friend, e thing put for one of e friend side. Now e take come that place, come dey hide there now. That goat no get house. Na shame now, na this shame e wan come take go quick run go rent house now. The shame and disgrace wey enter e body now. Una go mark am. Ẹ vbe miẹn owa ye wa, iran miẹn nọ mu owa nẹ vbe Italy, iran ya gba ẹre wọ mwẹ nọ. Iran gba ẹre na wa na vbe street. Iran gba ẹre nẹ, the landlord nọ khian mu owa nẹ, ne ọ bẹghe video na gbe na vbe street, nọ khian mu owa nẹ. Story ye Sharon hin ya vbiẹ, story ye Sharon hin ya vbiẹ. So it's a shame. Emwi ekhue nọ wẹ, goat, eni emwi yẹn titi, ọ titi, ọ titi. Ẹ ghi suẹn ni mwẹ, ẹ ghi suẹn ni mwẹ, ẹ ghi suẹn ni mwẹ. Ẹ ghi suẹn ni mwẹ. Emọ, children wey be say their mama, they all lost their mama. Their grandmama nọ zua. Okay, we na, girl na, na wa tie, Izzy nọ tie, tie gba ọghe iran, ọ na miẹn Izzy. Okay, now, area vbe rre na to take off the children, no, okay. Let me know how welfare of these children. Wa ma kue ne ọ miẹn. Okhuo ni, okhuo ni, let that woman to come and confess. Okhuo ni ma guan. Ni zi ni, wẹ pikin ọ te da okhuo na ma guan. Ọ wa gbinna wo wa. Okhuo na wa gbinna wo. This woman just dey fight inside house. He never do one video to address the public. Irẹn wẹ video kpa address the public. Awa, kọkọ, kọkọ, kọkọ ye. Because people just dey fight zombie fight. We all of us just dey fight zombie fight. We need to address that. This woman, ọ gha rre community, ọ ma na rhie ugbekhu vbe community nọ, a rhie ugbekhu ẹ. Kakabọ. Woman, a rhie ugbekhu ẹ. Kakabọ. Because now, since your daughter have kpai, you never make one statement in social media. But the underground work you are doing is more than social media. Woman, so this kind of woman, no one dey trend. You know, we are all, man, no, this kind of people are uhunmwuda in society. Uhunmwuda in the society. So a man got tell we what your body Sharon. Why you tell? But the people even don't, they don't even know anything. How can a mother have a two children? The senior one came to talk about you, that you are a bad mother. Daddy, Daddy, wait, that the only senior son, the only son you have now, he say you are a bad mother. That this kind of mother can, I don't know why I bad this kind of mama come. This kind of mama not supposed to be my mama. He said it in the Enogie platform and so many platforms. Ọtaleya na, abu ama bẹghe the video. Ọ gu vbe mwa ni kpẹ a. I just tire. Okay, this thing, the same woman now that's supposed to show good reputation. Ọ na ya mu ọmwa ne ọ ka tie ẹbọ nene, person that ne ọ ka tie ẹbọ nene wẹ, Sharon wa wọ ma ẹse one week. Ọ na ya mu okpia ye owa. Ọmwa ne ọ titi gbọ ni ma, ọni wẹ ya viọ ọmọ na ne ọ gba. Ọwọ na mu okpia do wẹ Sharon. Ọ na mu okpia do wẹ Sharon. Ẹmẹta na, is that not madness? Is that not madness? Now, erha vbe try no ke we visa, to do Italian visa is very hard. Ya know. But 1 week a ya rhie visa nẹ, 1 week a ya rhie visa nẹ, 1 week. Ni tama wẹ, Italian visa, e hard pass France visa, but people no know. You understand me? So go and check if I dey lie. Anybody wey know anything about visa, go and check. You see am say Italian visa, if you dey find am, you no dey quick see am. But this guy try, because everything don seke, everything don spoil. So now let me go, let me try if I can do a settlement and let peace reign. Okay, now this guy came now to do peace. Golden, because Golden no see peace dey, because the boy no like Golden. The boy, the father of those children, never like Golden. You see am so? Iflower no te agbale kia no, iflower no te agbale kia. So that let me address the, in case of people, ima guan the matter, ni area no kek ni a guan ye. Ni a fat in oro, ni a do a feel wey because of the sympathy or the emotional wey na Mama Sharon, Mama Sharon, no be by Mama Sharon. Let's talk the reality. How can a father of the children buy ticket and do visa to come and see his children and try to make peace with his family and everybody? The next thing, they started fighting him. And Mama Sharon knew that they are fighting that boy. And the boy number dey with Mama Sharon. Mama Sharon might tie boy now, no la no dey. The peace aro. No go on the social media with peace ro. Okhuo na ẹgbọn. Ọ wan kpọkpọkpọ vbe na zẹ. Ọmwa ne ọ keke na gbe ma tọ yọ uhunmwu. Eh? Ọmwa ne ọ keke na gbe ma tọ yọ uhunmwu. Kakabọ. Eh? Ọ wan kpọkpọkpọ vbe na zẹ. Ọ ma guan. Okay, now, for you to call that boy, wẹ bẹghe iran molest boy na nẹ vbe wa tie. They have molest this boy in a McDonald's, and you knew that it's because of you. Or your boy that you are there to see the children and everything. He even come to your restaurants and spend more than 300 to 400 euro to buy beer to all those areva ni gha areva. Ọ na rhie nene igho. Ọ na rhie nene, iye Sharon rhie nene igho. O ma sa mwẹ na. Ẹghẹ rhie na, ọ filẹ kua nian. Ọmwa ne uwẹ viọ ovbi ẹre na. Imagine ọmwa ne uwẹ viọ ovbi ẹre na. Ọ filẹ kua. No ma vbe the family. Ọni ọ i ladian ọdọ a lele irẹn gbinna. For what reasons? If you ask am say, what make that fight to come? Nothing, nothing. Just again, is, I mean, again, at a Golden. Ọ, Golden wẹ gọrọ ti ọmọ nọ. Very wicked, very wicked. Masa, belle na water, belle na water is causing more mayhaps to the family, destroying the family more and more. Masa, na, because now, iye Sharon, irẹn ghe erha, no matter anything, aside the man is not dangerous, he has a right to his children. When he had to feel Italy, you know, when I saw that Italy, I deport okpia, okay, deport okpia, okpia ni mẹ no. Italy ori visa ni. So he carry only visa nẹ. So he came to see his children. E visa ya rre. A better lawyer. Ya khama wẹ, e visa ya rre, death certificate. Death certificate ya lele, birth certificate vbe ọ lele visa ni. Atiti, may I talk, may I address the public. Dey listen, Atiti, all dey listen. So if that guy take better lawyer, say because na real visa take come, we no use gele yeye visa take come. He go take better lawyer. Say na because the children come, and the woman wey the baby mama, he lost the baby mama, and evidence, everything dey. Police and everybody, that woman, if he explain, say, see